Kraj petovekovne turske vladavine na ovim prostorima vezuje se za pobjedu Srba kod Kumanova 1912. godine u Prvom Balkanskom ratu. Zasluga za briljantni podvig pripisuje se i Ahmedu Ademoviću, vojniku i trubaču iz Leskovca. On se poslužio do tada neviđenim lukavstvom. U jeku borbe, kada je izgledalo da će turska vojska odneti pobjedu, Ahmed je, uzevši odelo mrtvog turskog vojnika, prešao u tursku pozadinu i po sluhu svirao povlačenje. U turskim redovima je nastala prava pometnja. Počeli su da se povlače, a zatim i povlačenje preraslo u bežanje. Srpska vojska je to iskoristila i silovitim jurišem zadala neprijatelju konačan udarac. Ahmed je zbog svojih zasluga dobio Karađorđevu zvezdu sa mačevima, a njegov podvig je završio u udžbenicima na francuskim i ruskim vojnim akademijama kao pozitivan primjer lukavstva običnog vojnika. On se ponosio svojim podvigom i Karađorđevom zvezdom toliko da odlikovanje nije skidao do kraja života. Ahmed je rođen 1873. godine u Leskovcu. Učestvovao je u Prvom i Drugom Balkanskom, kao i u Prvom svjetskom ratu. Tokom Drugog svjetskog rata Nemci su streljali dvojicu njegovih sinova, Redžu i Ramu, a njega su ostavili, jer su čak i oni poštovali njegovo odlikovanje. Pored njegovih sinova, 3. decembra 1941. godine streljano je još 500 Roma. Iako su ga Leskovčani pamtili kao odličnog trubača, nakon tragedije iz 1941. Ahmed nikada više nije zasvirao trubu. Poslednje godine života proveo je u kućerku svoga unuka Fadila. Umro je decembra 1965. godine u svojoj 92. godini, bez direktnih potomaka. U Leskovcu danas ne postoji ni ulica, ni spomenik Ahmedu Ademoviću. Leskovac ima spomenik oslobodiocima u Prvom svjetskom ratu. Ako se uzme u obzir kako taj spomenik danas izgleda, jasno je zbog čega Ahmed, leskovački vitez kako su ga zvali, nema ni spomen ploču ni ulicu. Inače, pored Ahmeda Ademovića, zlatnu Karađorđevu zvezdu sa mačevima dobila su još dvojica romskih trubača iz Leskovačkog kraja. Amet Ide Ametović, bombaš srpske vojske, kao i Rustem Sejdić iz Bojnika, pradeda poznatog trubača Fejata Sejdića.